Musúlman hoóde ín áfot dikká. Ossé zodi tuñí ítararé rahám goródde óile, toódde ítara kíntu tuáñre hoor maribóu. É hótagán báiyain kíntu aññí hoitó saidde noó, é hótagán hoóilde 2013 mazé, yiánttu 12 bosór age. Mandele mazé uggúa fúngiriyé, zennór nam óilde Asin Wiratu. Yíanor maáni óilde ki, Ruáingga musúlman ókkolóre rahám goríyoré honó laf nái. Ruáingga hoóde ín hámicá Buddhis ókkolólla bóliyoré hótorat aibóu. Báiyain, e hotágan kíntu Asin Wiratuye 2013 mazé hoóilde. Mandele mazé ze súlat Ruáingga loiyóre Bormár mazé mamala cúru óiye, é súlat hoóilde. Oinno oinno ze hodún Mog Bormá asé, ítararé uor tulá dibólla bóliyoré. Báiyain, practically e video asé óiya. ဘုန်းကြီးတစ်ကောင်တည်းဆိုပြီးတော့ လူတွေအများကြီးက မြွေကိုအထင်သေးလို့မရဘူး။ မြွေဆိုတာ ဘယ်နေရာရောက်ရောက် အန္တရာယ်ပြုတတ်တာ။ ဒါကြောင့်မို့လို့ မွတ်စလင်တွေလည်း အဲ့ဒီတိုင်းပဲ။ E video ibár mazé kíntu Asin Wiratuye hoódde, manúic zodi bicí óileyó, toódde kíntu uggúa áfore mafi nofaríbou. Áf íba ze zagar mazé foóñsibóu foóñsók, zeré zaibóu zouk, óde óde áf íbaye hámaha maincóre hooribóu. Video íbar maánire kíntu aññí onoráre translate gorí. Yáni íbar mesal eén loi ede, musúlman zodi hom óileyó, musúlmane toódde bec bák manúic asé dé ítararé hooribóu. Musúlmanoré toó foijjonto cin gorí nofaríbou, antas gorí nofaríbou. Musúlman hoóde íin óilla. Áfot dikká zodi uggúa óileyó óde óde bec maincóre hooribóu. Báiyain, 2013 mazé ibáye eén nafórottí lofzó ókkol, nafórottí bonnai ókkol Ruáinggalla bóliyoré, musúlman ókkolólla bóliyoré sáplai goijjíl, ziyánor zoriya Human Right e yaggúare terrorist hoiyóre nuuk goijjíl. 2018 zobanar mazé social mediar mazé eilla nafórottí lofzó estemal goijjíl dé yaggúaye Ruáinggalla bóliyoré, ziyánor zoriya Facebook kumbániye yaggúar ekónoré foijjonto ben gorí di félail. Báiyain, 12 bosór agor hotáre kiyólla aññí 2025 mazé aiyóre hoóiring hoilé, ehónor ze hodún generation asé, fuain uçér ítara kíntu history iínoré foórai félaiyé. É history gán monot gorí dibólla bóliyoré aññí video ibá banaiyí diya. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu video ibáye fottí dinor dikká bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.